Bird. Wow, galing oh. Oh. Ba't parang taltalalo? Halika dito. Liko. Balik. Dito. Huwag kang mawak dyan. Dito. Punta dito. Ano ha? Oh? Tayo. Ganun talaga. Up. Ayan, balik. Diba? Dito. Ayan. Pagod na? Weh! Basketball naman. Basketball naman. Oo. Shoot! Shoot! Yay! O, dito. Shoot! Shoot! Ayun, nag-shoot. Ako na nga sa'yo. Shoot! Yay! O, ha? Patras. O, atras. Yes. Dito. Dito ka. Halika dito. Lakad. Ganon. Ganun. Dali, tayo. O, dali mo dito. Dalin mo yan. Dito. Eh, paano yan? Sakay na. Paano yan? Sakay na. Iyak. O, yung kamay. Yung paa. Ayun niya, Mi. Ay! Ano ka niya eh? Ayan. Wala. Ayan na. Ano ito? Hindi naman lang eh. Kasi, atlet ko yung paa mo eh. Si Mami kasi eh. Pilit eh. Ayan. O, baba na. Lakad ulit. Tingnan na, baby. Pawis niya. Oo. Kukuha akong pagkain mo. Mukhang pagkain. Ibarin natin to, bad. Yes, macho. Okay. Ganang miyak. Oh, sushoot yung bird, oh. Sushoot yung bird, oh. Yes. Ano nga yung ball? Ayun. Rape. Pinilit. Ay, teka, may